Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Hi, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mali po dito yung page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award iti Facebook. At doon nga dumteng papagayam tintay pa ng replay dito yung 4th grand finalist tayo. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ken ti programa tayo nga lagip tinapalabas. I-Reaction Radio, DCJ Silawag. Iti panang matmatunmet ni Station Manager Attorney Nick Malasig II. Nga pangabakan nyo kadag iti agur-uray ng kakadakila premyo kadag iti 11th grand finalist tayo. 11. May kapat itintay basa ita. Idi Martes, inbasa tayo iti grand finalist story ni Edgar Kapusan iti Chaton Bintar. Idi Merkules, inbasa tayo iti second grand finalist tayo ni Roland iti Lawag City. Yan hindi kalman, inbasa tayo iti third grand finalist tayo ni Nardito Narding Gawiran na iti Lawag City. Kadita ibasa tayo iti fourth grand finalist tayo ni Amante Pagkaragan iti Mabusag North iti Badog Ilocos Norte. Amante Pagkaragan. Yan. So, itintay ikwa ita. Ibasa. I-replay. Okay ba? Okay ba kayo? Huwag mo na yun. Okay kayo. Kaya numadamakan ng agbibuya, paki-share, paki-like. Dito'y video tayo. Kaya, kahit nusang kayo pa nagpalo, iti page ni parang Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award, palo kayon. Nagruna no si ka, ket grand finalist ka, nagruna no si ka, ket kabagyam, gayem mo, amamum dito grand finalist nga kayat mo itong butusan. Kapot adan to gundawa, hindi kita viewers tayo, listeners tayo, nga mangpili, no asinot kayat dang grand winner, nga umawat iti 50,000 pesos, o no saan ket first runner-up nga umawat met iti 30,000 pesos. Second runner-up nga umawat met iti 20,000 pesos. Third runner-up nga umawat iti 10,000 pesos. Ket may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Nya pala turayan nyo. Ag-follow kayon. Makipagbutos kay tumot. Yeah? No, sinunod kayat yung mga bak. Mabalin nyo agpili iti 5. Yeah. At 5 ti di kita lucky na 5. Top 5 kapsat king kayan itintay pangabakin. Diba? Okay. No, dumdungig ka, ala akit ag-share ka. I-share mo ito ikuha tayo. Live tayo. Tamadang-tama lang, hindi itong ibasa. Dito'y, apikas to'y. Chararararan, charan, taran, tararararan, taran, tararararan, tararan. Chururururun. Chatatan, tararan, tan, tararan, tan. Dahil kita criteria in judging. Kahit mo lang ipalagi pa yan. Criteria in judging. 25% that they struggle of the story. Anat mo ko ng struggle of the story. Dagiti adu nga rigat nga nagpasaran dagiti akin istorya sakbay nga nagbaling nga successful. Ken kasama ten another 25%
Dati moral lesson nga maadaw ka na di istorya ken 50% dati viewers and listeners impact. So nga dakkel met akemyo da kayo nga agbibuya kanagdingdingeg. Nga agpili. Kayat yung nga mangabak kadagiti grand finalist tayo. Iti lagi tinapalabas, Action Radio, DCJ Silawag, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencia Award, Search for a $1 Million Missing Story 2025. Ita karoten i-replay dito pagkasalitaan ni Amante Pagaragan iti Mabusag Norte, Bado Kilos Norte. Sagudayin nga ron ti surat na. Dear Manong Nemi, Manong Nemi apeng atang adda digiti nakanak anaunget. Aditaman nga may tured da nga dusaen ti anak da kaarig na agas sinusupay laeng. Manong Nemi dati ka diti klase ti panang disiplina ti ina kadagiti anak. Ngem apay nga ti ina lang. Diyan nga rod ama. Unag dumang nga ta, iti para ka disiplina, wano pa ng disiplina, ti ama, ken ina, kadigi ti anak. Udo da ito kadiya talaga, iti rugi. Tapno rigas ta, ket maamiris, dagiti bidot, ket maatur dagitoy, tapno agbalegi, da ita nga anak, iti masakbayan. Da ito ti anak, ken bugas, ti surat ko, Manong Nemi, iti da ito nga programa, lagi ti napalabas. Ngay sumaten tinagbalin nga true to life success story. Ngay masakbay ngayon nakirugi nga sakbay ngayon kairugi nga iba sa dito surat ko. Kumunawang pa, kablawang ka, tas ikatitimon dito nga programa alagit tinapalabas. Kasta pa kablawak ni Sir Reynaldo Ray Fiesta nga da sa Honolulu, Hawaii. Ang ronana, tayo ti sponsor ken sentensyador. Amang mangted iti premyo karigiti mangabak nga sursurat. Kaya sabi lang kumatag na nayon, tingin ka pa ng traba ito na ito nga programa lagi tinapalapas. Kablawak pa ni Station Manager, iti Action Radio TCJ Silawag, ni Attorney Nick Malasig II. Pagkaramanan maten, nagiti so aming empleyado na ito nga stasyon ti radio. Dagidagdagdag, ken dagidag buy-buya, awan labas na. Ilanat ko dito ay tipod nunganagan ken address ko Manong Nemi. Pero ito kitpudpudno, awan na, pulos iti saan gusto anay nayon. Siyak ni Amante. Gabuta siyak maten nga anak na nanang kentatang ko, ta napamatenit sa baling nga biyag ni Manong ko. Dua kam la idigag kapsat Manong. Idagtawan ako ni Tipito kadagbasbasa akmen idin dito'y Mabusag na po elementary school. Kadgapo tado di gitarakan ni tatang ko nga kalding tultulungak matiso na Manong. Nang runa no kasta nga mapan mangiway-way kadagiti kalding mi. Kalbasan na inaktumat na nagbasa Manong Nemi. Ngem ti makadakes. Idi mapangkon na iyawid nga apunen. Iti malem dagiti kalding Manong Nemi ngay nakinwayway. Manong Nemi, Diyos ko, natay matan Manong Nemi, ti may sa kadakwada. Natay matan Manong. Naipul-pulipol ti talina ket nabag kailisuna. Pangganakan nga kalding Manong, tinapintas pa ti panagan anak na. Imbaga nga dagos kinitatang kunak idi noong tanak ni tatang. Uno kabilan nakkuman ni tatang. Ngim saan? Takunana. Ay, di mo ingagara anak ko. Di pa nakatay na. Ngim di maamuan ni nanang ko Manong Nemi nga nabakkel ti kalding mi. Dito yan Manong Nemi nga nangrugyan. Dito yan tinangrugyan ni nanang Manong Nemi nga nang dusa nang parparigat kanya. Kastaw na'y maten Manong Nemi di pa nang baot-baot na kanyak idilikudan nga may sakpay lang nga ubing. Manong Nemi may salang nga kalding kaarig na maten nga papatayan na kon ni nanang ko.
Manong name Jack Pulos pagarupen nga kastoy ti klase ti panang dusa ni nanang kaniya. Tawarek lagi ikis panang nemi iti rigat ko ngaglakam iti panang dusa na kaniya. Basit lahay nga bitot ko. Nandiyak met nagayatan manong nemi iti napasamak iti kalding. Huwan manong nagkakaasya ka nagsangsangit. Ananawaan met ni tatang ko ken mga pungtot pa'y nakunal. Isardeng mo di mang dos-dos at tiyanak na. Saan naman nagayatan? Saan nga na parang diti karne na? Mapamuila ko. Ken no saan da kayat? Inutan ti kasi daan. Nagsardeng met lahing ni nanang manong name yan ang dusa kaniya. Yan talaga nga nakasaksak iti nagdalanan digiti baot sipat ken panang lapigos na kaniya. Manong nemi, intultuloyan ni nanang iti kinaunget na kaniyak. Ti panang dusa na kaniyak. Ure basit lahi nga bidtot ko manong nemi. Nangrunan ko sa nga maladawak, nga makariing, iti bigat, nga mapanagiwayway, kadigiti kalding, kanda dumapay nga trabaho na para kanya. Sang napuputan ti panaglabas ni Tawen, kadadaki din iti grade 4 manong nemi. Basit maten ti taraken mi akaling. Ininot mat manong nemi nga may ibus na ito itamalako. Ken adda kiti mang takaw, taktakawon da manong. Agpatingga nga tamat ditan iti panang dos-dos sa kanyak ni nanang. Kinunak itinakem ko. Emedi tagtawen akon manong nemi ti sangapulo. Sa bali maten ti adda dito'y panunot ko manong. Ubingak pa lang idi ngem kang kanawin nga bagbaga ni nanang ko nga ipasnek ko ti agbasa. Ipasnek ko ti aghadal. Arapap da ngamin kay nitatang ko manong name ti panagbaling ko nga inhinyero. Engineer ti kayat da nga bagtungpalan. Tapno adanto kanu mangitag-ay ti apelyedo mi nga pag-aragan. No palubos ti apo manong name no makabagturpusak ti elementary high school laking nga may saktong nga engineer na. Ngem ti makadakas manong name. Awan day tay tarapaap ko. Gabotasan kumet nga maiyulot agadal. Ad-adamat nga napatpateg manong name ti panagsursurok nga agsurat. When? Kayat ko dagbalin nga writer wano manurat manong name. Tama nagbasa ak idin iti manawag manong. Managdengeg ak iti radyo na naruna kadagitay kunada nga letter reading nga programa. Huwag nagsursurak ang surat iti pakasalitaan ti biyak kinayat. Sa anak man nga nakaadal agbalik at tulakid di nga nalaing nga may nga manurat kung kunak iti ti bagik manong. Kasken ka, naglaing ka ngagsurat. Iti na minsan nga aldaw manong nemi madamatik klase mi. When? Nang ted ni maestra mi ti test paper asong batan mi. Kunana pa'y manong nemi nga saan ka nung anarigat tapno laklakain mi kanumet nga songbatan da kami nga pupil na. Irin naibunong na ti test paper manong nemi imbes nga ipamaysak ti bang manganser kadagiti question. Saan da induling ko iti unek ti bag ko manong nemi ti test paper. Helbasan na, kat nangiruwarak iti papel, dito yung rinugyak manin ti agsursurat, agsursurong agsurat manong. Uy, datay letter reading, mangbukelak, mangpartuatak iti pakasalitaan, nga mangtedto ti adal, pagsarmingan ti biyag ti ud-uti na. Agenggang imaga ti mastrami ti kastoy. Children, pass your papers. Manong nemi hindi awan tinagan ko iti makita na nagtimet-kit ko na. Amante, ma'am, siguro na ipanamtaited ko nga test paper. Ha? Manong nemi, hindi sana ka nagtimet. Tamabot-buteng akbatan. Imay, tinatugaw ko manong nemi, kahit gabotasang kumet nga may limeng tiya nagsusurat.
nagpanag tiya nailimang iti panagsursurok ngagsurat. Manong nemi, rinabsot na nga rod ti papel ko kit idin ta mabasa na kit kunana. Bastos kang ubinga. Bastos ka man te. Imbes ka ti leksyon mo ti asikaswem. Saan tagsusurat kamot gaya mi ti linulo ko? Apay makaaram kan? Ha? Ubingan ka? Hagalwat ka? Umayak sa di balayo, kit ipulong ka karigiti parents mo. Manong Nemi, nagsidto ka na. Wan, sa nga bale, nitatang ko ko na. Nginunanang, baka dito manin ti pambaran namang dusa ang parparigat kanyo. Imay ni Maestra Rosario dito balay mi kalpasan ti klase Manong Nemi. Apaman nga naipulong na iteraramida kano nga linuloko manong. Kat nagawid matlahay nga dakos. Tapnog nakim ka ko na nanang manong. Huwag Manong Nemi, awan din ni tatang diya ka mo sa dinut ayan na. Ninanang tinagipulungan ti Maestra. Daitan ni nanang ko. Nanang. Talaga nga talong loko ka niya. Talaga nga natanggan ti ulom. Tsak kanimot ko na ken kang ipasdek puteg basa tapnog balingkan to nga inhinyero. Tapnog nakim kasi kang ubing ramanaman ang tinuulpulpit ko. Ilay-layat na pailayang Manong Nemi nagitiima na ngimiimunan nga nagikisak. Muna Manong Nemi to orelado ang alapayag ko ti pinagkidan na nga tiniriti. Agasem Manong Nemi na tamalapigos, matiritir di kiti duwa ang alapayag ko. Manong Nemi, tiniritir na di kiti duwa ang alapayag ko. Sana insaruno nga kinedel-kedel na kinibakrang ko. Saan pa ganapnek ni nanang Manong Nemi kit nangalapay iti nagisla kawayan kalbasan na kit impenek na inbalakbak kadagiti bukit ti sagat. Nagikiki sakit na palalo nga sakit na. Wan Manong Nemi. Kastahon iti ikis ko Manong Nemi nga saan pulos. Ang pulos ka na nga maktiinak. Nangituloy ka ng dusa kanya. Nanang ko, nasasayat lang ko man nga mapatayin na kon, nga anak mo. Tapno maminggan di ba nagtutuog ko, papatayin na kon, pamatayan na kon. Nanging ni tatang Manong Nemi di ba nagsangsangit ko, tadagaya man isuna. Wan, nanging na kat siyempre, bimalain. Kadapaman nga nakita ni tatang digiti gurong ko Manong Nemi agdardara. Ditan nga makapungtut nga mangpukpukaw kininanang. Timotya! Umay ka man! Kaksarita to tilapat! Timotya! Sa ninutayan mo? Opo, unay maten, kaslasaan mo nga pudno nga anak ti anak ta? Nabati ka kakaisuna? Timotya! Imay nga rod Manong Nemi ni nanang tapno akikalintagan. Apay kastoy tinaramid mo. Ha? Apay kastoy tinaramid mo kini amante. Nagawan ka ti asim mo ni ti anak ta? Arig na pinatay mo ni tadaitang inaramid mo. Anya ka di tinagbasulan na king ka ha? Uwain Manong Nemi. Dayta nga pasamak ket talagang adu idi tinakasaksi. Te maribongbong imarak digiti karuba mi. Manong Nemi kasta unay matipong tut ni tatang. Idi kasta nga naimatangan na ngagdardara ti gurong ko gabot ti panang basdubasnut panang balakbak kaniyak ni nanang. Ket gabot ti pungtot da Manong Nemi rangtana idi nga layatan nga tungpahin ti ina. Ngem kinunak saan? Saan danang? Saan? Uy,
ngayon sipatan na kaumamat idin ni nanang ko ng rinakip ko isuna. Kalbasan nakit kinunakag sang sangit. Adang, pakawanin nyo ni nanang. Datsak kang peso ti aking basol. Pakawanin nyo ni nanang. Kaputas siya ka talaga tinakabasol. Kana. Manong Nemi, nasdao ni nanang itinaramid ko siguro. Tembes ko nga naidiso ni tatang tisipat na kininanang. Ngayon rinakap ko ni tatang. Tap no laing saan nagdiso tisipat na. Kaya dito Manong Nemi, nga naawatan mo't lang arod ni tatang tipasamak. Naging kinasarita na ni nanang itinasyad. Timotya, bakit? Amok matin ti kapuna, Panasursuro na ngagsursurat iti istorya. Managdangig kami ni Tihwa na dumadumang nga programa nga natagibas-basa na iti surat, istorya ti pakasritaan di biyag. Kaya managdangig pa iti drama. Babayam na taniso na bakit? Basta agbalay gilak di nga agbalingan na laing nga manurat. Sa alay nga datagan aganak na iti may daydayo kas pagrigan. May raman pa dito lugar tayo nga mabusag norte. Ano ko na yung to? Apo, nadagayim na laing nga manurat iti mabusag norte ko na to. Kuhaan. Manong Nemi, kalpasan nga naagasan dagitiya na dunor nga baset ti gurong ko. Wan, kinasarita nakmat ni nanang, kaya nakasaysaya ti panakisarita na kanyak man. Amante, anak, dispensary nak. Nanang, anugutik na nalabas ti naramid ko. Anadundunor ka pa eh. Kahit ko kamin nga may pasnek mo tagbasa anak. Ngagbaling kanto nga inhinyero. Mas pagarigan taray takit saan mo nga tarapap ko laing, tarapapi laing initatag mo. Kat nuan yaman ti pagduyusan tariknam. Ituloy mo anak. Adakam kinitatag mo mang suportar ka. Pakawarinak, panagtusdusak ka. Inarakop nak, Manong Nemi ni nanang, kat naging narakop kami nga kina. Ikarik anak, dahito yan ti maudi panang tusak ka. Ikarik ba't kada kayo nanang, saan ako nga garamit pa iti, saan nyo kayat? Nga magyaman at suporta kayo. Iti ambisyon ko ang baling nga manura. Saan nga napupuutan tinagpanaglabas si Tawen kaya dito yan Manong nga nagturpo sa kon iti elementarya. Uwain Manong Nemi. Nagturpo sa kong elementarya kaya di agtawan na kong sa nga pulo kitupat. Gabata nakasursurwak matin nga agsurat. Idi at the programa Manong Nemi ti may sa kadagiti istasyon dito Batak ti DCRL Manong Nemi nga love story nga matmatunan idi ni Sir Munching Pagatpatan. Dito Manong Nemi ti imuna nga nangipatuludak iti surat pagkasaritahan digiti agasawa. Uwan Manong, gabata idi kat mabalin ti fiksyon wano tay partwat nga istorya. Ket kapo tanapintas ti babae iti istorya Manong, adamat mangkalkalong kang kuwana. Idi mangeg dagiti makaammo kaniyak Manong Nemi nga kalugarak. Nang runa Manong Nemi ket di surat ko iti nangapa. Mas dao da. Sanda idi ang mamati Manong Nemi nga siyak ti akin putar kada di nga istorya. No ibagak Manong Nemi nga napadasak aminen nga nagsursurat
Napadasak amin ng tinagsurat kadagiti istasyon ti radyo ti probinsya tayo ken iti lawag ket lastug ko na hayo siguro. Amo man, may sapa idi nga mga uyaw kaniyak ako na nga ambisyoso Di Erlinda mano. Ubing kami pala idi. Nga magdindinamagan manom nemi nga agsusuro at ngagbaling nga manurat. May sa iso na idi manong nemi nga mga liblib kanyak ni Erlinda. Woo! Ambisyoso nga amante. Patsyagmet. Nalakay at manurat. Nagrigat. Kapot naman nagbasa kan ti manawag, managdengig kan iti radyo, kadagiti programa nga adda ibasbasa da nga surat, agbaling kamatan nga manurat. Wen ni Erlinda nga kinakeskwela ak iti elementarya manong nemi. Ambisyoso ko na nakaniyak nga iso iti kasla adadda nga mangimamag kanyak idi manong nemi. Iti pa nagdinamag nga talaga nga agsursuro ak ngagbalin nga manurat. Ngayon talaga nga saan nga iso manong nemi. Iti langlapid kanyak kinapudno na manong. Iti naganus a puso, naganus a panunot, at daitin pa nagkursonadak kini Erlinda. Wan iti pa naglabas dagiti tawen ni Erlinda nga kaklasik iti elementarya nga maysa nga manguyaw kanyak nga sa anak nga agbaligi kano, iti arapahap ko, nga maysa nga manurat. Amang gurgura kanyak. Kinabudno naman ng nemi, da kaming mitlangit. Iti panagbarok, kaniti panagbalasang na manong nemi, siyempre, iti maysa nga rabii, agrubrubuatan. Di ka nabanog anak. At imulong kanya kiti taltalon. Kaya nga si kaso ka na kita'y mula, kaya na kita'y tarakan tayo. Pamanam. Iba pang sakit makisala. Iti kasta nga rawat mo. Nagpasyarin ni Erlinda, tatang. Ni Erlinda. Ba't isot may sa ini nga manguyaw ka? Nga mangibagbaga nga ambisyoso ka? Binagimat ni Nanang Manong. Agbagay ka makadimatlaing, Nanang? Kita, no da kayo, tinekari, apekit na saan Kaya't hindi madlatag diang agbaligi ka mga aram kini Erlinda. Kaya't mong asaway nga dagos. Alokit adumit dita ti maparti nga tarakin tayo. Kaya't mitang kinitatang mo anak. Nga madan kam ti apo ko. Maring no agpaot ti biyagbi kita. Madan kam tupit apo ko iti toon. Nga pinutar ko ti sarindanyo nga nagtahod amismo iti kaon ka. Kaya dumis-isam nga dumngeg manong nemi kadagiti balikas na indaniwan na balikas ngayon nakinyablat kang kuana. Pero nga talagang halis tong agwaret na panunot mo amante. Nangan alam ka dagiti nga balikas. Babae niti pa nagbasa akang kantas nga drama iti radyo. Kaya dagiti amin-aminin. Ay kitain ka, napudno ngayat na nagtahod iti kawan ka. Sabi ko matamamati ka. Awan ti mabaling kong ipanakkel. Gapota, si ka mismo tinagkuna na saan ko talaga na ipasnek tinagbasa. No dikit adadang ipasnek ko, di pa nagbaling ko manurat. Ngayon nagagatak nga, aga si kaso iti talon. Nagagat kami kinitatang. Ken kastamatan, nagagatak ng tarakin ti dingwan. Nasing petak, awan mading abisyo. Siguro, ket may kariakan ka. Saan ka di, Erlinda? Buwan manong nemi, babayan ti panang tulong ko kinitatang iti talo. Panagtarakan ko iti dingwan manong nemi.
Babayan di agtultuloy nga panagdengeg iti radyo, panagbasa iti banawag, kaya iti panagsurat. Uwain manong, aging kang kastawa na iti ragsak ko, iti aklunan na kun ni Erlinda manong. Inarakop ko iti nairut, ken inagkakdag iti bibig na Linda. Agyamanak, tasan na kapinaay. Agyamanak, tanarakop kan, ken aramanakon dagiti narumpi a bibig mo. Aging gaman naming impagakon kada tatang kininanang ngawan ken mabalin, ket mapangkabin mga asawa. Nakalaga ka di ka nakasagana kan nga balin nga ama. Amante. Latag ko na kinanang, nakayat yun nga gasawa akon, tapos kas tagadadan tumatin apo ko yun. Kaya nukas ka sa nulaing, nasalun at kay lagi di, no ag-aasawan doon nagit apo ko yun, syempre, adan tumatin apo ko ito tuod. Alaw nanak, oray no sa aga nga nagbaligi, iti kayat mi, nga rapap mi pagbalinam, ngayam sikap kamit aman nurat, baring ano nagitin to apo ko mi tagbaligi, nagit apo ko mi titood. Nabanggam nga ron nga sa asawa, manong nami, kat syempre, saan da kami met apinarigat, tamo gustuan dakmet nagit naganak kini Erlinda, ngagbaling nga manukang. Gabong nga ron kinasikat ko nga manurat, iti radyo, kayan kinagagat ko iti taltalon manong. Nagkalaysa kami nga ron kani Erlinda, kat nakarakrat naroon lang nga rutin, iti madanunan ng tirabii manong nami. Iti madanunan ng tirabii, kamotyanan na. Si kamot laing tinagbaling, nga katakta ko lang na ko Erlinda. Gapota, ado dikit sang mamati, nga si kakinsyak betlaeng amante. Ibagbagada nga ron, kinayat ka kano, gapota man nani. Ngayon, kunakmat, sa alang nga, iti kinamanurat na ko na. Dikit iti kinagagit na. Ken kinagagit mo. Erlinda, manot kayat mo anak ta. Numanot isakot ni Apo Diyos ka na ta, amante. Iso. Sige. Rugyan ta nga rutin. Rugyan ta ti agarami diti anak ka. Nagmaris rusas de di nga nabi ken kadagiti nagsas mamamsik kadagiti asuk ka na ring-eng iti kwartumi iti asawak ba no. Amante. Erlinda. Oh, mante. Agbalin nagto ka na siya at nga asawam. Agtagibalay ken tumulong ken kay tataltaron. Ken agbalin nagto mapagwadan niya ina. Diyak to araramiden kadagitan nagta. Iti makit-kita kidingar aramiden ni nanang mo. Nalipato kang nagidi. Ni nanang ko kanya ti amin. Oh, Erlinda. Oh, amante. Amante. Oen manong nemi, nagbinulig kami itirigat kan namay iti asawak, tapduri kasta, ket mapapintas mi tibiyag mi, nagabasak bayan digitan na kami. Karugrugsuan mi keni Erlinda manong nemi, taubing kami nga nagasawa. 16 isuna manong nemi idinto ta 18 kaniyak. Naray tatiga po na manong nemi nagagatak iti taltalon, nagagat kami ngagpadpada, nagagat kami pa itirabi. Awan tinagbalin idi nga problema mi manong. Aging kangas tawo na itaragsak mi, idi tadumtengan ti umunang anak mi. Uwan manong. Siyempre, saan lang nga kami ti maragsakan na maadaan iti apu ko manong nemi. Lalaki manong nemi ti naunang anak mi, ni Elizalde. Dahil tumagti pagsayatan na ya, dana sapak nga nagasawa na ko.
Kaya sama kami maggamadaan ti apo ko. Kaya doon di tadi kita inaunang imda kami ngim awang pa apo ko da. Nagtultuloy manong nemi di pa nagbinulig mi ti asawak. When sumalog kami nga masapa, iti taltalon, sumangat kam tuon aldawan, kastan tumatsot mga iwan, iti apo ko na. Aging nga nadan kami pa, iti may kadua nga anak, manong nemi. May katlo, may kaupat. Wen manong nemi, yagyam-yaman kami tinalaus, panaghamam iti Diyos. Gabuta, nadan kami iti upat nga anak manong nemi. Dua nga lalaki ken duamat nga babae. Wen, ket gabuti kinagagat ni tatang nagtrabaho nga tumultulong manong nemi para kada kami ken nagiti apuko na. Manong nemi nga napasamak. Siyempre, ti kaadda dagiti pagteng nasam nga namnamain ko mamapasamak. Nagkapsutin ni tatang saanin nga makasalog pa manong. Ay, mante anak. Tatang, agapo kayo ko pa iti tuod. Tuwin tinituding anak. Uray ta. Balaksid iti nalawa at alon kan bangkag nga sakbay nga nagasawa ka. Nanayunan tapay. Tapno da nalawa nga sukayem pag tinulungan nyo nga gasawa para tinaranya basakbayan dagiti upat nga anak yo. Kaya dagiti agbalintumit nga anak dagiti anak yo. Tama tayong kininanang idagpakadan ni tatang. Kaya dagiti upat nga anak mi idagpakadan ni luluda. Tanatanunan manong nemi siyempre. Iti pa nagkapsot na, iti pa naglakay na, kan iti nituding nga panangipulang nan tibihag ngayon pabulod ti Diyos ken kuhan. Di makadakes manong nemi kalpasan lang naragsaka ko ng nako nga mapangkudanunan ni tatang yo. Ken makitak iti sirmata nga talagang may kanyo tinaranda ka basakbahan ni upat nga nikyo. Alakit sa aming anandano na nga gapuko kom tituod. Saan nga baybayan ni kita nakyo? Kinitultuloy yun kinapudno ti ayat ti tunggal may sa kada kayo, Amante, Erlinda, kaysa nga biyag. Nagbalin man nga nasa manong nemi digit nagsarunong nga dimteng nga panawin. Tanagarubos man digiti luwami gabot ti sisina digiti ipatpatig mi ken nang ipatpatig kada kami. Ngem te kunadan manong nemi mapantay amin iti dayta nga panawin. Ti panangipulang tayon ti biyag nga binulod tayo. Ti kaadan dadanang ken nagbaling nga na siya digito nga naganak. Numampay naramanak editi ulpit di inak. Ngem dedikat pa ng disiplina na kanya. Alawen tatang, nanang, agdinanon kayon. Ket ur-urayan ta kami met, tamapantay amin iti dayta nga paset, iti biyag. Di may pag, agrup sakam to, ket ti spiritong biyag, umay kam tumet makipagtipon ka na kayo. Agtultuloy nga baling kami nga nasiyat nga naganak, ken kapsat, ken agtultuloy nga nasiyat met dikit anak mi. Tapno ti kasta, ket umay kam tumet dumanon ka na kayo. Ipatpatag na kayo, di na kayo tupulos malipatan. Agsipod, iti ayat ngayon paayo ka na kami. Intultuloy bingaro iti asawak nga ni iti nagsukay, iti talon, tinagtarakan iti dinwen. Wen manong nemi. Naipundar tinalawa nga daga, ng bati, ng patawid at tatang kinanang kada kami. Dakam nga kasawa, tinagbinulig iti rigat, kaya namaay ang nagtrabaho kadag iti talon. Agmula kami manunemi, tinaduma-duma a klase, tinating. At tapay parya, utong, kamatis, sili, salang aday tamanong.
Agmula kami pa iti baba umanay dagiti produkto mi nga paglakwan nga pagbasa dagiti anak mi manong. Inaldaw-aldaw nga sumalog kami ti taltalon tapno mapanak mangged itinayon ti gastusen dagiti anak mi nga mapanda usaran ta mapanagbasa. Pinabudno naman nung nemi ni sumangpetak nga masapay ti malem ti agkasapulan iti kayo. Adan tuman ited mi a kwarta kadagiti anak mi nga mapanda when mapanda siyempre. Adan tuman manon manong nemi dagiti kwartang ited mi katakuan. Pinabudno naman nung nemi dagiti awam pa iti a kwarta nga pagdatang da iti kayo awan pagsungrod da ket adda pa dagiti gundaweng nga ipadawat ko. Ado di kita man katawa kanyak manong nemi ako na. Oh, pambarak, nagrigat. No, damat di kita da karoba mi, ngawan ti gatang na, iti kayo, manong nemi. Bayat, ti ba naglabas, di kita tawen, manong nemi, nagturpusen, di kita anak mi, iti elementarya, kalbasan na, nag-high school da, si marunong anak kuleho da. Ni Elizalde nga inauna, manong nemi, nga lalaki nga, ket nagasawan iti maysa nga OFW nga agtrabaho sa Saudi Arabia. Adamaten 5 nga apo kumi ken Elizalde manong. 4 nga babae ken maysa nga lalaki. Dito inauna nga malasang da manong nemi ket maysa nga pulis ket mga opisina sa Nabutas, Manila. Nakaibadagdar damaten iti bukod da nga balay. Sa nga dayta manong nakagatang da payen ti daga nga nayon ti taltalunan mi iti asawa. Dagito'y talo nga kakabsat ni Elizalde manon kadi sumat nga naggraduar ti kinamaestra ket siyempre nerwar na ti panagtek na ti board ket siyempre iti ko nata yun nga agbang isursuri ka. Manong nemi ni June nga may kadua nga anak mi. Wen, iso ti junior ko. Kahit nakapagturpus iti kolehiyo, manong nemi kat nagnegosyo. Ditan, nga nangisuro-iso na ti high school dito'y Badok, Ilocos Norte. Kahit nangisuro pa sa Manila manong. Naglabas, titawen, naadan kami maten ti kabukbukodan, naadan dabanten ti kabukbukodan nga pamilya. Dagiti apo kami. Kahit adadaitan sa Jaguam. Ngayon, tultuloy ng tinangisuro sa Jai, kaya naadan damat iti duwa nga anak na isuda John Felen kaya kastamat alamat ita ti kurso a nursing. Manong nemi, di arapahap dananang kintatang ko idi si bibiyag da pay laeng nga balinak nga engineer ket napaay da piman. Ngemita, ket nakasara kak madlaeng manong nemi, nakaragsasak madlaeng tanagbalagi ak matakas maysa nga manurat. Kastamateng nadaan kami manong nemi iti anak nga puro professional ken kastamateng dikiti apu kumi nga naimbaligyan amin. Manong nemi naragsak man aya nga lagipen tinapalabas. Ngimno addamat dikiti paset na nga paglidayam ng runa ket malaglagip ko. Dedi tatang kanidinanang ko. Lakaya kun manong, gabota inauna at numitisika. Manong nemi, dagiti ladawan, dagiti anak ko, dagiti apu ko. Nang runa, no kasta nga sumarong karda, manong nemi, kat nakarakragsak kami. A big family, no sumarong karda amin, kat agtitipon kami. Upat nga kakamsat, manong nemi, graman asawa da, dagiti anak da, kat siyempre, nakarakragsak kami. Nagtitipon kami, dakkel man ti gastos, get together kami. Nakaragraksak kami. Sulit ako. Nanong nimi. Tapno kasta kita naragsak kami. Nanarunan ako kasta nga dumteng iti panag-birthday ko, panag-birthday ti asawa ko no, wedding anniversary mi. Kakasta no ka gundawi manong. Iti karagat digit anak mi, manugang mi apu ko mi, nga makapagtitipon kam amin. Tapno di kasta, ket rampa kami iti natalin
Dito nga rod, manong nemi, ti pagkasalitaak. Iti adu nga rigat, adumet anamay, adumet nga ragraksak. Kaya't sabi ko manong nemi, tadamat na ibatik nga adal, libliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak, nga nagdangag, kadagiti nagbuya. More power to your program, manong nemi, and God bless. Tuwing ordagyaman nga pagayam mo, amante pagaragan, iti mabusag norte, Badok, Ilocos Norte. Ikingarod ng igan, kan nabuya pagayam, dato'y pakasalitaan, ni amante pagaragan, iti mabusag norte, Badok, Ilocos Norte, na dato'y iti sabali pa nga grand finalist, iti lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag, yagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Centennial Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kat pumakada nga rin, thank you ko nagiti amin nga nagdengag ka nagbuya. Salamat po. Thank you for watching.